sawu warasu, luruskan dan dapatkan softnya, jaga dan dapatkan softnya sebagaimana menjaga ruku dan sujud. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألف الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن
الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر التحيات لله أيها النبي محمدا عبده ورسوله من عذاب السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أستغفر الله الله أكبر سبحانك اللهم بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم رأي العين والله يؤيد
يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحيات لله والصلاة. أشهد أن لا إله إلا الله. اللهم صل. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله. أستغفر الله. الله أكبر. اللهم بارك بيني وبين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج
مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. الله أكبر. التحيات لله والصلوات. أشهد أن لا إله إلا الله. اللهم صل. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله. ربنا اغفر لنا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فإن حاجوك فقل أسلمت لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون الناس بالقسط فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. فكيف إذا جمعناهم ليوم القيامة لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحيات لله والصلوات.
Allahumma shalli ala Muhammad. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله. أستغفر الله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Jamaah yang dimuliakan Allah, di antara kenapa Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan kita untuk berpuasa adalah supaya keimanan kita kepada takdir itu semakin kuat, semakin sempurna. Di mana dengan berpuasa manusia itu mengetahui kelemahan dirinya, bahwa dia tidak bisa menghindar dari ketetapan Allah, sunnatullah. Ya. Ini apa? Orang yang tidak makan, tidak minum, menunda makan dan minumnya, akan menjadi lemah, akan menjadi lemas. Dan itu adalah takdir dari Allah Subhanahu wa ta'ala yang tidak bisa tidak, mesti terjadi. Kita sebagai manusia tidak bisa menolaknya. Nggak bisa orang itu kemudian nggak makan 1 bulan tetap kuat. Sehari aja sudah lemas. Kita puasa sehari, pagi sahur, sore berbuka, itu saja ya 10 hari ini sudah ngoyo kayaknya. Itu adalah penguatan keimanan kepada takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, bahwa kita sebagai manusia itu harus menerima qanaah terhadap takdir. Nggak ada perlunya kita marah kepada takdir, nggak ada manfaatnya. Yang benar adalah kita menerima dengan sabar takdir Allah Subhanahu wa ta'ala yang menyakitkan, meyakini bahwa ada kebaikan di dalamnya, ya. Ada kebaikan. Sebagaimana dalam puasa itu banyak manfaat, ya, seseorang bisa mengurangi berat badannya, bisa mengeluarkan racun-racun tubuhnya secara alami. Maka ini adalah bagian daripada pelajaran takdir itu sendiri, bahwa di dalam penderitaan yang didapatkan ada hikmah terdalam. Ya. Innallaha balighu amrih. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala dalam segala ketetapannya itu ada sesuatu rahasia yang luar biasa. Baligh fi amrih, dalam di dalam perkaranya itu. Nah, kemudian yang kedua adalah dalam puasa itu sendiri, tidur itu memang tidak dilarang, ya. Tapi orang puasa tidur terus itu hukumnya makruh. Karena dalam pelajaran sejarah, puasa itu adalah keadaan yang produktif. Ada momen-momen dalam sejarah itu yang luar biasa kejadiannya, ya. Seperti di dalam perang Badar, ya, di dalam Fathu Makkah, penaklukan Andalusia,
itu terjadi di bulan-bulan Ramadan. Sebagaimana disampaikan oleh Anas bin Malik, Fathu Makkah itu diumumkan oleh Rasulullah SAW setelah kami berpuasa Ramadan dapat 2 hari. Berikutnya pada tanggal 19 kita berangkat. Ya. Dan ketika dalam perjalanan orang-orang itu tetap dalam keadaan puasa. Maka mereka itu ada yang sampai lemah, dipayungi oleh temannya saking panasnya. Tidak bisa bayangkan dulu itu perjalanan dari Madinah ke Makkah itu adalah 600 kilometer ya. Dan itu dilalui oleh para sahabat bukan dengan naik taksi atau bus yang ber-AC. Mereka naik onta yang punya onta, naik kuda yang punya kuda ya. Yang berjalan juga ada dan banyak itu jumlahnya. Itu mereka lalui dalam keadaan puasa. Dan ketika sudah mau masuk medan perang, pada waktu itu sudah asar. Rasulullah melihat para sahabatnya itu sudah banyak yang lemah. Akhirnya Rasulullah turun. Akhirnya Rasulullah dari atas ontanya memerintahkan, sekarang kita berbuka aja. Kata para sahabat, ya Rasulullah, bagaimana engkau menyuruh kami berbuka sementara engkau berada di atas ontamu? Artinya para sahabat tetap bersikuku ingin berpuasa kalau Rasulullah tidak berbuka. Akhirnya Rasulullah turun kemudian berbuka. Kenapa? Karena pertimbangan pada saat itu kalau masih tetap puasa ini kayaknya berat ini. Akhirnya asar itu dibatalkan. Dan asar sudah tinggal beberapa jam lagi maghrib. Ini dalam Fathu Makkah. Ya. Adapun dalam perang Badar, maka itu para sahabat terus dalam keadaan puasa, di dalam keadaan perang itu. Bayangkan berlari, ya, kemudian menyabetkan pedangnya, menghindar dari sabetan pedang dan seterusnya, luka-luka, itu dalam keadaan puasa. Loh, kita puasa tidur aja tiap hari, ya. Gimana ini? Jadi puasa itu boleh tidur, tapi jangan selalu tidur. Lemah dalam puasa itu memang yang diinginkan. Lemas dalam puasa itu memang yang diinginkan. Maksud daripada puasa itu agar seseorang itu merasakan pedihnya lapar. Supaya tidak senang aja, karena orang kalau selalu senang, ya, selalu kenyang, bawaannya lupa dan lalai. Kalau orang itu lemas, lapar, mau apa? Ya, sholat aja gitu. Kan dia. Makanya kata Imam As-Sa'di rahimahullahu taala, puasa itu membuat orang itu lebih memperbanyak ketaatan daripada melakukan kemaksiatan. Sebab apa? Ada benih ketaatan di dalamnya, itu puasa itu. Di situ ada pelajaran bahwa kalau kita melakukan suatu perbuatan, ada benih kebajikan, maka akan menumbuhkan kebajikan-kebajikan yang lain. Seperti kita mau naik sepeda, kemudian kita baca doa, itu kita punya benih kebajikan. Insya Allah dalam berlangsungnya kita naik sepeda, akan tumbuh kebajikan-kebajikan yang lain. Tapi kalau sudah naik sepeda, gerabak, nggak pakai doa, nah, ini banyaknya lupa kita. Nah, itu yang diinginkan memang lemas dan lemah, lapar itu. Sehingga banyak aktivitas itu diinginkan dalam puasa. Baca Al-Quran, suaranya dikeluarkan. Karena puasa baca Al-Quran, tidak ada suara nih. Ya. Itu tidak diinginkan. Ya. Keluarkan suaranya, didengarkan oleh malaikat. Dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rasulnya. Asal tidak di masjid yang kita itu banyak saudara-saudara kita sedang berzikir, sholat. Kalau waktu itu maka dianjurkan kita sir, melirihkannya. Ya.
Karena Rasulullah pada saat itu pernah menyaksikan orang ada yang berzikir dengan keras, saudaranya di sebelahnya sedang sholat, dimarahi oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wahai fulan, rendahkan suaramu. Kita ini sama-sama berdoa kepada Allah. Jangan kemudian yang satu mengeraskan, yang satu yang lain tidak. Ini dapat mengganggu. Ya. Makanya di antara bid'ah mungkarat adalah setelah azan itu siiran, ya, itu termasuk bid'ah yang mungkarat. Kenapa? Karena ada syariat di situ kita berdoa kepada Allah, ya kan? Bainal azan wal iqamah. Kemudian salat qabliyah, ya kan? Itu ada sunnahnya. Kalau kemudian di sebelahnya ada yang siiran, ini kan tidak khusyuk bawaannya, ya kan? Nah itu dia. Dah di dalam lapar itu, di dalam lemah itu kita merasakan penderitaan orang yang miskin. Itu ada sejarah dulu Nabi Yusuf alaihissalatu wassalam, ya, ketika membagikan makanan. Terlihat sekali dari pengawal beliau itu, ketika itu beliau menjadi menteri, ya, penjaga pembendaharaan negara. Nah pada saat itu beliau terlihat lemah. Diperhatikan ternyata beliau itu jarang makan. Maka sebagian daripada pengawalnya, dari prajuritnya, anggotanya itu bertanya, wahai Tuan, kenapa Anda tidak makan, menahan diri dari makan, padahal makanan itu ada bersama Tuan? Maka kata Nabi Yusuf, aduhai saudaraku, bagaimana aku akan makan banyak, perutku aku biarkan dalam keadaan kenyang, sementara aku bersama dengan orang-orang yang lapar. Perut yang kenyang akan membuatku lalai terhadap penderitaan mereka. Ya. Perut yang kenyang akan membuatku lalai terhadap penderitaan mereka. Artinya apa? Dalam puasa kita diajari oleh Allah Subhanahu wa taala sikap sosial, ya. Sikap kasih sayang, perhatian kepada sesama yang kekurangan. Nah, insyaallah inilah beberapa pesan yang dapat kami sampaikan. Semoga bermanfaat dan mohon maaf apabila ada kesalahan. Itu adalah dari ana pribadi, kebenaran datangnya dari Allah dan Rasulnya. Dan insyaallah mungkin ini adalah pekan terakhir ana jadi imam antum di bulan Ramadan tahun ini. Ya, semoga tahun depan, Ramadan depan kita bisa bertemu lagi dalam keadaan sehat walafiat, lebih baik daripada tahun ini. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillah. Rasul luruskan dan dapatkan softnya. Yang satu ya? Enggak. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى
فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحيات لله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد اللهم لا إله إلا أنت يا مبلغ السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس اللهم إني أعوذ برضاك